Noj qab nyob zoo txog rau ib tsoom mloog txhua leej txhua tus. Nyob rau hmo no kuv yuav los hais ib zaj dab neeg rau peb sawv daws tau mloog ua ke. Nyob rau ib hnub muaj ob kwv tij, nkawd tau sib yaum mus tua tsiaj nyob rau puag tim lub roob Phuv Yeb. Lub roob no tos lawv hu roob Phuv Yeb no los nws yog ib lub roob ntseg thiab ib lub roob siab tshaj plaws tag nrho cov roob na. Ces lub roob no mas nws cov pob zeb mas nws xoob xoob, cov av xoob xoob xwb, ces nws sib xiab sib xiab xwb. Ces yog koj tsis ua zoo tsuj ces cov pob zeb nws yuav ntog, ces lawv thiaj li maj mam yeb ko taw mus, ces lawv thiaj li hu roob Phuv Yeb no na. Thaum nkawd mus txog ntawm lub roob Phuv Yeb ntawd, nws kuj yuav tsaus ntuj lawm thiab, ces nkawd thiaj li tau ua lub chaw pw nyob rau ntawm lub roob Phuv Yeb ntawd. Ces tus tij thiaj hais kom tus kwv yaj nws mus zov nas rau nram kwj ha, ho tus tij nws yuav mus zov tsiaj loj nyob rau pem roob no na. Ces tus kwv yaj nws thiaj li tau mus zov nas nyob rau nram kwj ha. Ces nws mus zov ib chim yuav luag tsaus ntuj uas kab tsaus ntuj quaj zom zaws ntawd, ces zoo nkaus li leej twg los xuav nws. Ces nws xav hais tias ntshe yog leej twg xwb no nws kuj tsis teb. Ces xuav peb suab ces nws mam teb, ces nws xav hais tias ntshe yog tus tij los xuav nws no na, ces nws thiaj li teb li ntawd. Nws teb lawm ces nws ho tsis xuav lawm no na, ces tus kwv yaj nws kuj tsis teb lawm thiab. Ces nws zov nas ib chim xwb ces kuj tuaj ob tug nas xiav, ces nws kuj tua tau ob tug nas nqa los thiab. Ces nws los txog ua cas tsis pom tus tij los. Ces tus kwv yaj ntawd nws thiaj los pw ib hmos kaj ntug plaws, ces yeej tsis pom tus tij los, ces twb pom pom kev lawm tus tij mam los na. Ces tus tij los txog tus tij kuj tsis ntsib dab tsi thiab, nws tsuas los ib tug qhov nquas xwb, ces tus kwv yaj kuj muab ob tug nas ntawd coj los ua rau nkawd noj. Ces tus tij hais tias kom nkawd rhais dua chaw tshiab, zoo nkaus li thaj chaw ntawd tsis muaj tsiaj no. Ces tus kwv yaj txawm hais tias, tij laug, tsiaj loj mas tsis muaj, tab sis nas xwb mas yeej muaj, nag hmo kuv mus zov nrad twb pom ob tug thiab. Ces wb txhob rawm maj mus, hmo no wb pw ib hmos thiab es kuv mus zov seb puas tau ob tug nas tso, wb mam li mus dua thaj chaw tshiab no na. Ces hmo thib ob lauj no ces tus kwv yaj ntawd rov qab mus zov nas na. Ces nws mus zov nas ua cas nws tsom teeb ib ncig ntawm nws nyob ntawd ua cas neev kauv log laig xwb. Ces nws txawm thau lub plav uas dib kauv ntawd coj los tshuab na. Ces nws txawm tshuab ib suab nrov plhej no na, ces ua cas nrov rhuaj no nram uas nws qub qab tuaj, ces nws txawm xav hais tias ntshe yog kauv. Ces nws txawm tsom teeb zoo rau ua cas tsis hnov ua cas, ces nws rov qab tua teeb lawm. Ces nws rov qab tshuab rau ib suab, ces nrov plhej no thiab, ces nws thiaj li nkag ceev ceev mus, ces mus tsom teeb ua cas tsis yog nrov hauv av tuaj, ho yog nrov saum ntoo tuaj no, nrov saum ntoo tuaj. Ces lub sij hawm ntawd no ces zoo nkaus li ib tug mab nkag saum cov hmab na, ces tsob ntoo ntawd no ces nws dam ntsis lawm, ces nws muaj ib xyuv hmab qhuav nreeg saud no na. Ces xyuv hmab ntawd ces cov ntsaum kab rwg uas ntawd na nws mus xwv av tag rau cov hmab ntawd lawm. Ces cov hmab twb cov hmab loj loj av xwb no, ces nws tsom teeb rau ces yeej tsis pom dab tsi li, tab sis mas nws mloog mas zoo nkaus li nws nkag cov hmab ntawd es cov ntsaum kab rwg na, cov av ntsaum kab rwg xwv na, poob nrov zig zuag no na. Ces nws tsom zoo yeej tsis pom. Ces nws tsom zoo tsis pom li lauj, ces zoo nkaus tsom tsom ib pliag ces zoo nkaus cia li nce ntoo na, nce ntoo. Ntawm ib sab ntawm tsob ntoo dam ntsis ntawd no mas nws muaj ib tug me nyuam ntoo ntseej me me nyob ntawd no na, ces nws zoo nkaus li nws cia laum tus ntoo ntseej ntawd rau saud no na. Ces nws tsom teeb ces yeej tsis pom dab tsi, tab sis mas hnov laum kawg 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 no zoo nkaus li uas yus nce ntoo es ib laum ib laum ntawd na yog. Ces nws tsom teeb ces yeej tsis muaj dab tsi, tib tug ceg ntoo qhuav qhawv xwb tsis muaj dab tsi. Ces ua cas tib pliag ntshis xwb cov siv ntsiag lawm no na, cov tam sim nrov rhuaj no tom nws nraub qaum thiab no ces nws tseem xam ncig lees, tsom teeb ncig lees ua cas tsis pom dab tsi. Ces tshab tom nws nraub qaum lub no ces ho tsis muaj hmab lawm, ho muaj ib co ntoo me nyuam ntoo me me xwb yom. Ces zoo nkaus li pheej dhia cov ntoo no nrov rhuaj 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 no zoo nkaus nas tib si mas tsom tsis hnov pom ntoo co li no na. Ces nws ua li ntawd ntev ces nws kuj tsom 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 ntev thiab ces tsis pom dab tsi, tsis pom qhov muag dab tsi li ces nws kuj xoom xais hais tias ntshe tsis yog tsiaj lawm no. Ces nws ua li ntawd nws kuj tsis nco qab ntshai li cas thiab. Ces nws mam li tias ntshe tsis yog tsiaj lawm nws thiaj li tsis tso lawm. Nws thiaj ua ib siab los ntawm nkawd qhov chaw pw ntawd na. Ces los txog ntawd tus tij laug kuj nyob ntawd tos nws ntev kawg lawm thiab. Ces tus tij hais tias ua cas tus kwv yaj yuav mus ntev ua luaj. Tus kwv yaj thiaj hais rau tus tij hais tias, tij laug, kuv mus pom ib qho zoo nkaus li kauv, ces kuv txawm thau lub plhav, lub plhav los dib kauv, ua cas kuv hnov zoo nkaus li kauv, ces kuv thiaj mus tsom teeb ua cas tsis yog, ho yog nrov saum ntoo tuaj no ces kuv thiaj tsom mus tsom los thiaj ntev ntev xwb os tij laug no. Ces tij laug hais tias, me kwv yaj, tsis muaj tsiaj ces wb mus tsev os. Ces tus kwv yaj hais tias, tij laug, li ntawd los mus los mus los mas, tsiaj loj ces tsis muaj ces nas xwb ces kav liam wb mus tsev os. Ces nkawd ob kwv tij thiaj li ua ib siab los tsev lawm. Los txog tsev lauj, ces tus kwv yaj pw txog ib tag hmo, ua cas nws sab ntiv taw xoo, sab laug cia li mob lauj, mob heev tas zog, ua cas tsis zoo, ua cas tsis zoo lauj. Thaum no ces nws yeej nyiaj tsis tau li lawm lauj, ces nws thiaj li nqa ib tug xyab mus rau tus niam tais pog laug saib. Tus niam tais pog laug thiaj li saib, ces tus kwv yaj thiaj li tau nug hais tias, yog ua cas niam tais? Tus niam tais thiaj li teb tus kwv hais tias, me tub, ntshe yog neb mus pla es mus dawm raug lawv rooj nqaij rooj hno nchuav lawm es ntshe yuav tau ua neeb kho no. Ces tus kwv yaj thiaj tias, tais, li ntawd yuav dab tsi kho thiaj li zoo os? Tus niam tais thiaj hais tias, me tub, yuav ib tug qaib dawb kho xwb ces zoo lawm os. Tus kwv yaj thiaj li los tsev, ces nws thiaj li los npaj ib tug qaib dawb, ces nws thiaj li mus hu tus niam tais pog laus ntawd tuaj ua neeb kho. Kho tas ces thiaj li zoo lawm, ces nkawd ob kwv tij thiaj tsis pais rau nraum lub roob Phu Yeb nraud lawm. Thaum kawg no kuv tsuas muab tham los xaus li no xwb, vam thiab cia siab hais tias ib tsoom mloog txhua leej txhua tus yuav ntsib rau txoj kev noj qab nyob zoo thiab. Yog li ntawd peb mam li sib ntsib dua lwm zaj.